Bismillahir Rahmanir Rahim. Añí óilde Muhammad Nur, ibá óilde 360 digri. Uggwá koum honó nozoriya sára, uggwá organization honó moksod sára, uggwá leader honó project sára, uggwá koum honó kuab sára, duñrat así honó wajá sára, uggwá sofor honó monzil sára, uggwá koum zindigi gorát así honó moksod sára. Some people are calling it ethnic cleansing. No, no, it's not ethnic cleansing. It's a new problem, and yet it's linked to old problems as well. I would like to make the point that there are many moderate Muslims in Burma who have been well integrated into our society. With regard to whether or not the Rohingya are citizens of the country, that depends very much on whether or not they meet the requirements of the citizenship laws as they now exist. There are those who say that the Burmese citizenship laws, which are based on the 1982 law, are not fair. Now, that is a different question. Those ethnic groups include the Rohingya. The Rohingya are being very badly persecuted at the moment. How do you feel about that? I'm not happy about it. I'm not happy about the fact that there should be such tension in our country. And also, I'm unhappy about the fact that there's so much focus on these troubles. I cannot decide what is done in the Rakhine State, for example. I cannot say, why is there no rule of law? I can say it, which I do say it, but it's not for me to establish rule of law. I don't have the authority. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Program ibá aijja cúru gorim uggwá project, Arob decór mazé soillé dé, Yurop decór mazé soillé dé, yattú 100 bosór age, héndilla uggwá program ibá loi cúru goijjum. 1870 or mazé Switzerland or mazé uggwá boro meeting óil, Yohudi ókkole goijjé dé, 200 foijjonto manúic accíl. Híbare hoó dé Meeting of Hudson buli hoó. Hudson ítara meeting ibá goijjíl dé kiyólla buli hoilé, Yohudi ókkololla ekkán zomin keéngorí toiyar goríbo, 1870 or mazé, yattú 150 bosór age. Taráttu uggwá vision accíl, taráttu uggwá nozoriya accíl, báfil dé Yohudi koum ibálla ekkán zomin keéngorí banaiyum, yíanor uore ítara báfil. Lekin yíanor honó mission set nogoré, goríyum dé keéngorí, óibo dé keéngorí, yían nogoré. Ibá óilde point one. Dui nombor point or uore aiyí. 1907 or mazé, 1907 or mazé, UK, zenne niki United Kingdom, British buli hoó zaga yíanor mazé uggwá meeting óiye, secret meeting, háñttan lóti añcthuwán decór bútore ar kessú manúic. Héñtte zibá niki British or foreign minister accíl, híbar nam accíl dé Campbell Bannerman. Campbell Bannerman or meeting ibár mazé manúic ín dhahaiyé dé hokkán wajá asé. Wajá ín hoibar agottú, foóila cúruttu tará beggúnore dhahaiyóre meeting ibár mazé hoódde hondilla, añára Yurop or mazé 30 cán lóti óre 40 cán foijjonto dec así. Sámmottú aró báñibolla, sámmottú dec ínore báñiyóre aró sóitto sanaibolla, héttor mazé British zenan asé, yían loiyóre Ireland, zenan niki aijja British or ekkán hissá, eddók hissá, eddók hissár hissá noó. Endilla fottí ekkán zagar mazé mosola soler. Yurop hoóde zaga yíanor concept uggwá accíl dé, zibá niki aijja European Union hoó concept ibá no accíl. Hétte. Hétolla bóliyóre ítara nizor bútore kiyólla tarar zuban forok, Belgium e hotá hoódin France ókkole no buzé, France e hotá hoódin Italy no buzé, Italy e hotá hoódin Swiss e no buzé, Swiss e hotá hoódin Germany no buzé, endilla ítarar bútore zubanor mazé beci ektelaf. Héndilla ar motta ítarar culture or mazé, tehzib or tamaddunor mazé tarar beci forok. Héndilla ar motta ítarar dinor mazé forok. Kessú Protestant, kessú Jehovah's Witness, kessú Catholic. Endilla endilla tarar bútore beca beci forok de tolla. Ar hítara sira siri ezon loi hoijja diyar mazé nize kúde toba ói zargói. Hétolla bóli meeting ibá dhahaiyé dé hone Campbell Bannerman e, hétiyar zibá niki foreign minister accíl híbaye. Dhahaiyóre hoódde, añára zodi endilla gorát zodi aró zodi 20 bosór, 30 bosór zodi táki dóile, aijja zibá duniyar uore añára hókumot gorír, Asiar uore hókumot gorír, añára Africar uore hókumot gorír, Latin Americar mazé hókumot gorír, héndilla Australiar uore hókumot gorír, endilla hókumot ibá añárar hótom ói baade añára duniyaittú niste nabud ói zaiyum boi. Toi tuáñrattú ki ehón duniyar uore tákito mon, sobse boro tákito mon, powerful koum hísabe tákito mon, náki endilla endilla añárar ektelafore samne rakí, añárar ektelafore mumikká rakí, hoijja diyore, hótom óiyore niste nabud óito mon? Toi beggúne hoódde, añárattú hámaha uore tákito mon, uore tákito mon óile héen óile tuáñra map yián loi hoóre ezonore ekkán ekkán map diye. Map óilde yián uán, aijja ziyánore náki Africa ar Asia hoó yián. Asiar eddok, eçé hottú Africar eddok. Hoódde zaga yiánore tuáñra cúndor gorí só, aijja 1907or mazé zaga yián ehón very undeveloped. Yiánor mazé honó torokki nái, yiánor mazé honó moksod ókkol nái, honó uggwá maincé héçe zaibolla bóli redi nái, kiyólla héçe aijjó torokki no, héçe bútore technology nái, science nái, manúic honó dur fonná no fore. Ín beggúnor age hoódde tuáñra lekin endilla bóli honódin no tháijjo, yián zettór mazé torokki óibo zaga yián. Torokki yián zodi zettór mazé zaga yián torokki óibo, gura duniyare hókumot goríbo. Kiyólla hókumot goríbo de? E manúic ínottú ze jiníc ín asé, uggwá torokki óde koumor bútore zenne niki táka fore hín. Eçé hottú Africar, eçé hottú cúru goríyore Asiar eddok foijjonto zaga yián óilde Arob decór zaga. Arobi decór zaga. Héçe bútore Libya asé, Suria asé, Iraq asé, Saudi Arab asé, Bahrain asé, Imarat asé, endilla házaro héçe bútore de 30cán, 40cán dec asé. Foóila cúruttu ítarar zuban óilde uggwá, beggúne Arobi hotá hoó. Eçé hottú zone, fukor dhá hottú zone zodi hotá hoilé, fosímor dhá hoilé ítattú honó buzá no fore. Añárattú Jarmane zodi hotá hoilé Italy no buzé, Italy hotá hoilé France no buzé. Ítara uggwá zuban hoó, number one. Number two, ítara koum uggwá. Ítara beggún Arobi. Number three, ítarar sobse jinis, ítara beggún ettefakor sáte táki dibo óilde ítara beggún musolman. Ítara beggún uggwá din, ítarattú Allah uggwá, ítarattú Rosul uggwá. Ibá óilde koum uggwár fúañti fúañti ítarar moksod ekkán. Islamore keéngorí óre age loi zaibo, Islamore keéngorí torokki goríbo. Yián óilde ítarar ekkán ijtimai faisla. Ar zaga yián duniyar centralor mazé foijjé, mazottu foijjé, eçé hottú Africa foijjé, eçé hottú Europe foijjé, eçé hottú Asia foijjé. Zaga yiánor manúic ó beci, ítarar koum ó uggwá, ítarar tehzib tomoddun ó uggwá. Ítarattú sirif ekkán jinisor komzuri ehón, yián óilde uggwá good leadership, uggwá bála leaderor zorurot. Ítara zodi uggwá bála leader zodi fade óile, koum ibá endilla torokki óibo de gura duniyare hókumot goríbo. Asia lotiyore Europe foijjonto, Europe lotiyore Russia foijjonto, Australia lotiyore Latin America foijjonto, gura duniyare hókumot goríbo. Kiyólla? Ítara zomin central, ítara koum uggwá, zuban uggwá, religion uggwá, tarfore hínor fúañti fúañti zeduggún jinis torokki óibolla lage, eçé hás gorí lage de petrol, zibá niki tamam duniyar mazé zeduggún mecin asé, zeduggún fanir jaház asé, zeduggún hawar jaház asé, zeduggún jinis duniyar mazé ehón electricity asé, power asé, ínor gujja óiye de zaga yián. Yiánor mazé zodi añára zodi ehón zodi nizam mari táki, añára añára hoijja diyore yián zodi uçí dile, añárare duniyaittú niste nabud gorí félaibo. Eno ítara beggúne nizam mari fúni sai táke. Toi ibá hoódde ki tuáñra ya mumikká yiánolla ki báfiba, náki hoijja diyat táiba? Toi beggúne hoódde, añára hámaha báfi saá foribó yiánolla. Báfile accá, thík asé, añáttu uggwá plan asé, en hoiyóre tará plan hoódde nalaiye. Sual óiye de, añára kalla aijja iín hotá hoóir gura 100 bosór baade, ya 150 bosór baade hotá iín kiyólla hoóir? Ar Europor mazé óiye de mamala iín añárar loi ki taalluk? Yiánore buzíbolla bóliyore tuáñrattú soboror fúañti diyan diyore fúnonan beca beci zoruri. Te 1907or plan ibáre 100 bosór laiggé Arobi ókkolottu sirif buzíyore aibólla. Aij foijjonto yiántu 10 bosór, 20 bosór óiye de document iín lot faiyé de. Campbell Panormanor document, yar agottú zibá niki Switzerlandor Hudson-or document iín tuwai no fade maincé. Kiyólla iín secret meeting accíl, iín 150, 200 bosór baade maincé lot fadde. Meeting ibár mazé tará tinnán beci boro boro point agree goijjé. Yián óilde ki buli hoilé, ítara hoódde añárattú zaga yiánor mazé, mazottu zaga yiánor mazottu uggwá endilla jinis gañra foribó, endilla uggwá dana gañra foribó, ze dana óiye Arobi dec hoóde yiánore dui bák gorí féla. Macrekor mazé de Magribor mazé, Eastor mazé de Westor mazé ítarare boro gorí féla, eddok gorí féla foribó ítarare koum ibáre. Ibá óilde foila plan uggwá. Number two, zeibá niki añára dana garaiyum, dana híbattú añárar uore wafadari táa foribó. Añára zeén hoói héen mana foribó. Number 2. Number 3, tin nombor, sobse boro ar important point. Campbell Bannermanor secret meeting híbar mazé hoiyé dé bútore. Ei ibá 24 gónta zaga yíanoré destabilize gora foribó ítarattú, mani amon edde istekrar, amon edde ar sokun zaga yíanor mazé no táa foribó. Kiyólla? Ze koum amon táke, hé koum híbar bútore sokun táke. Zibáttu sokun asé, híbattu báfa táke. Ze koume báfe, híba torokki gore. Torokki goille hítara duniyare hókumot gore. Duniyare hókumot gore de ítara, zentara niki báfe. Báfe de ítara, zentara niki sokunot táke. Sokunot táke de ítara, zentara niki amonor mazé táke. Toi ítarar zodi amon hóraf gorí di félaile, ítarar bútore hoijja lagai di félaile, ítarar bútore maramari lagai di félaile, ítara zodi fottí góre góre zodi hoijja di fari de óile añára zaga yían toba ói zaibói. Aijja 1907 lóti óre aijja 2016 mazé onora asó. Arobi dec sóitto san ói giyói. Musolmanor gujja ziyán accíl, yían gura duniyar mazé lari félaiyé, lori giyói saf gorí óre. Libiya hótom gorí félaiyé. Suriya sóitto san ói giyói, borbad ói giyói. Erak borbad ói giyói. Bahreinore dor dorabar, ítarare dor dorabar, Sudanore borbad gorí félaiyé. Endilla aró beca beci example ókkol asé. Zenne niki 1907 mazé ze mamalagín goijjé hínor aijja ítara ki fadde ze notija, fruit fadde. Aijja tuñí só yíanoré sóitto san gorí félaiyé. Enor woktor mazé mamala óiye de hon, yá fissá zaigói. 1870 mazé Hudson ziba Switzerland mazé meeting óil, ítara kada zannan niki báfil, honnán báfil de, añárattú kada Yahudittu ekkán zomin táa foribó báfil de, hítara project ibár babote fúinne. Honnór babote 1907 mazé óiye de ibá baade 20-30 bosór baade. Ítarattú kada vision accíl, ítarattú kada mumkin nozoriya accíl, lekin híballa uggwá plan no accíl. Keéngorí óre jinis eén gorí zaibó de. Ítara zaiyóre hoódde hondilla, tuáñra zinnán niki tinná pointor uore tuáñra agree óiyo, endilla uggwá jinis Arobi decór mazóttu gola diya foribó, zibáye niki East edde West ore borbad gorí féla, zibáye niki tuáñrar lói wafadari goríbo, ar zibáye niki zaga yíanor amon hóraf gorí félaibó, sóitto san gorí félaibó, hoijja lagai dibó. Añára tuáñra project ibá gorí faijjum. Ibá óilde project of Israel. Yahudi hoóde híba hítarar din, Israel hoóde yían ekkán dec. Hoóde añára tuáñrar lói wafadari goríyum, tuáñra lekin añárare mazóttu eri di zai no faribá, añárattú zedún kucíc gorá forer, hédún añára kucíc goríyum, yían goríyum. En hoiyóre hítarar project ibálla buliyóre Israelore loi zaiyóre Arobor mazóttu Folostin zagar mazé gola di, aijja Folostin borbadir fúañti fúañti. Héndilla zedún Arobi dec dahóttu asé, ín beggúnor sóitto san gorí félaiyé. Project ibá héddur mazé no tiya, híbar ar uggwá project asé, ítarattú call the Greater Israel. Dahóttu zedún dec asé, ínore tukura tukura gorí félai, gura gura gorí félai, Israel yían mazé super power boni zon goi. Ze namman maincé estemal goré Middle East, Sharq al Awsat, yián nam diyé de hone, Yahudi ókkole diyé de, táke Asiattú de Afrikattú alok gorí félai bóle zaga yiánore. Zaga yiánore alok gorí félai, ere sairó dahóttu project ín gorí, táke hítara yían mazé powerful boni zaga. Yar agottú ekkán hotá hoilam, sual hoilam, yián óilde ki, Yuropor mamala, ehón Yahudir mamala agiyé goi, ar mote Israelor mamala agiyé goi. Ei jinis ibá añára keéngorí óre, ibá añárar lói ki taalluk, Rohingyar lói ibá ki taalluk, ibá kiyólla añárattú buzá forer. Ei jinis yiánor mazé tinno angle asé. Uggwá Yuropor dhahattú, uggwá Yahudir dhahattú, uggwá Folostinor dhahattú. Arobi ókkole yiánore Folostin banaito sar, Yahudi ókkole yiánore ki banaito sar? Israel banaito sar. Zennán niki kobza gorí loi félaiye, bec issá. Ere mazóttu ar uggwá accíl de ibá ki buli hoilé, Yahudi ókkole zettór mazé ei project ibá gorér, yar bout agottú hítara híba hoçé goríbolla sail, Yuropor mazé goríbolla sail. Ei plan ibá zettór mazé ot faiye, hone Hitlare zettór mazé plan ibá ot faiye, kiyólla Hitlare plan ibá ot faiye de ki buli hoilé, Yahudi hoóde hítara ekkán zominore hári félaibolla buli sar, hítara already mission vision start gorí félaiye, hondilla, hé zoman, hé zaga yiánor mazé añára keéngorí economy gorí. Jarmanor mazé zettór mazé Yahudire marer, héttór mazé Jarmanottú beci issá, Jarmanor zeduggún economy asé, ín beggún ítarar átor mazé. Yuropor mazé beci dhoóñr dhoóñr zagar mazé ítara already asé. Ítara already kobzar mazé kafi hód foijjonto, kafi foijjonto lami gil goi. Ibá óilde areggwá project zibá niki beci lamba, ibár uore añára hotá hoilé tofsilor sáte golile beci time laibo. Aijja 1870 or mazé uggwá project goijjíl de, aijja project híba 150 bosór baade dana híba lagai diyóre, aijja Arabir gujja, Islamor gujja, fottíkka de zaga híbar mazé asé de, inore beggúnore sóitto stan gorí, neste nabud gorí, toba gorí félaiye. Honó uggwá koume beci lamba bafe, 100 bosór, 200 bosór, 50 bosór, ebbere homman bafe dibar de 50 bosór. Ya point, inore beggúnore demagor mazé rakíyore, aiyó añárar main topic or mazé añára goli.